Vitalize mo, Flor. O may kwenta. Vitalize. Spell mo, Florin. Uy, spell mo, Florin. El Ano mo, ay, cielo nocturno lo Tu dice equipo está todo. seleccionando. Me llaman héroe porque salvé a mi nación de desmoronarse. Oh, bubo lang lang. Esta tierra es nuestra El patria enemigo y está pronto será seleccionando. su cementerio. Spirit. Revitalize mo, boss. Vitalize Okay, yan. ba? Sabi mo daw, revitalize ka pogi. Florin, revitalize yan, Revitalize ka, Florin. Pogi. Okay. Okay, sorry. Ina mo, para saan yung ano mo, Nací cool. con Ina talento. mo, para saan ang sprint mo, Florin. Ina mo. Soy la luz de la luna Sancha que atraviesa la está oscuridad. seleccionando. Nirevitalize ka, Pogi daw. Tangina mo talaga, La boss. esperanza encontrará un camino, aun cuando todo esté desolado. Lakas ang tama mo, Toy, ah. Toy, si Jay doy, nag-chat sa akin, Toy. Toy, ambag ka. Sabi, magkabili kami matcha ni Court. Kahit okay lang. Gago. Sabi mo eh. O se hace a mi manera o no se hace. El enemigo está seleccionando. Laong alam Doy, din mo. sabi niya, tara, sabi niya, Doy, may plano kami ni Russell, ambag ka. Bili kami cards. Damay pa ako. GM ko ta. May plano daw kami ni Russell ni Kurt. Ambag ka daw, putang ina, pinag-ambag pa, putang ina. Walang yan doy, kapag istapa doy. Lala, Doy, 2K pa talaga hinahingi. Para bago na lang namin doy 1.5 no. Teka na lang, 750. 750 na lang tayo, Ras. 50 lang yung titatan yun, Doy, eh. Tangina sprint, Florin. Putang ina, sprint ng putang ina, pop-pop. Ngayon, Sabihin mo kasi rebet ka po. dapat nag-revitalize ka, boss. Okay lang yun. Okay, Buhatin okay. na Buhatin. Takbo na kabuntis yan, Doy. Bienvenido a Mobile Legends. Broken mo. 5 segundos hasta que el enemigo llegue al campo de Ano sila batalla. pinambulkan? Di ba Aplástalos. magbabaga, no? Todas las Di ba tropas nagbubugan? desplegadas. Alfaro ba? Sorry. Mali. Hindi, naka-soldier ako ngayon. Robin Padilla ako. Ayoko nang tinataasan lang ng boses pare. Ay, sorry. Hindi doy, take yung skin El ko doy. enemigo no Sunda está ko. tomando Robin el buff Padilla. naranja. Oo nga, Doy. Angas, Doy. Robin Padilla sa hero. Ayoko nang tinataasan ng boses. Enemigo tomando el buff morado. Retry doy. Primera sangre. Entendido. Lo siento. Yun lang, empty lang. Ang galing ng tier para po. Ang pala yun ba? Anong bilhin natin eh? Ripan? Florecimiento para ti. Un enemigo ha sido asesinado. Hindi mo, Doy, nakakabaliwala pa sa'yo maglaro, Doy. Kahit may amats ka na, Doy. Bakit? Wala ka amats, Doy. Tangin na, Doy, nag-inom tayo dyan, Doy. Nandyan ako. Tangin na, ilang shot lang yun. Tulog ako, ay. Wala ka doy, no? May na ka kasi, Doy. May na ka. Hindi ako inom, Doy. Kaya ko nga. Wala ka inom, Doy. Buang ka pala eh. Pero muli mo ako sandukan, Doy. Ano ko ka sa akin, Doy? Hindi ako inom, Doy. Ay, gago. Ngaya na yun naman eh. Payag din ng Un sa'yo. Walang bilog. enemigo ha sido asesinado. Bilog ko eh. Isa lang, magawi ka na din. Putang ina, mga demonyo, Doy, mga tito ko, Doy. Kaysa lang. Isa lang daw, mauwi ka na rin bukas. Po, putang ina, hindi pa ako nag-uwi. Inom lang kami. Tangin na, bangingi ako, Doy, eh. Di ba nag-ano pa tayo? Di ko ba nag-ano? Kayo lang yun, Doy. Nagpasok ako, magpahulas lang ako. Po, katulog na na kanya.
Hindi ka na tabi mo El dito. enemigo alcanzó el nivel 4. Magkababa din sana ako doon. Magkakain nga ako ng ano. Magkakain sa baba. Mi amigo me Kapag dijo que tanggal la ako sa vida se ulo. trata de decisiones. Un enemigo ha sido asesinado. Florecimiento para ti. Ang ina mo, Florin. Miss ka dyan. Asesinato doble. Ako nang binigyan na baby ako eh. Lees mi mente, tú. Un aliado ha asesinado a la tortuga. Ako pala na yung health Enraizo en la tierra y crezco hacia el sol. Un enemigo ha sido asesinado. Se supone que este lugar es un oasis, ¿no? No estamos luchando solos. Un aliado ha Ang sido ina, tinatlo ako. asesinado. Cada flor es un sueño hecho realidad de cada pequeña semilla. Vamos, tú. Necesita nuestra ayuda. Ang ina. Binakbakan ng tore ko. Tang ina. Muéstrame. Tang ina. Basag, tang ina. Este mundo está lleno de cosas que Ay, no ina mo. conozco. Nuestra torre ha sido destruida. Ay, patangka doon. Dahil na siya Florin, kung saan ka punta. El Yun na lang ang verde magagawa es niya, el mag-hilo. color de la esperanza. Tanga pa. May Un pepehan ko tayo. enemigo ha sido Kinakain tatlo asesinado. pare. Uy, tang ina mo Florin. Tang ina mo. Pugo ka, tang ina mo. Bobo, tang ina mo. Sprint Tu Florin, equipo tanga, destruyó bobo. una torre. Ay. Ay, el mundo desconocido siempre me fascina. Ina mo, bobo ka. Ambag na lang mag-hit, Nuestra tanga torre pa. está bajo ataque. Tang- Stress siya ay. Un aliado ha asesinado a la tortuga. Sige, talaga niyan. Tang ina niyan eh. Doble. Tang ina, wala ko pa napatay. Para daw. Ay, patangka. Ay, patata. Nagmat ka. Tang ina kasi Florin eh, tang ina niya eh. La naturaleza ama a todos de una manera dura. Tang ina mo, Florin, tang ina mo. Mamatay ka ng hayop ka, tang ina. Un aliado ha sido asesinado. Doble. Tako ko lang. Un enemigo ha sido asesinado. Hoy es Tampo ko lang. hermoso. Y mañana será mejor. Tang ina mo, bakit? Tu equipo destruyó una torre. Bakla, Florin. Tanga. Enséñales lo que Bakla, tienes tú. baling. Bano, tang ina mo, bulok pa. Tang ina mo. Ang ina, hindi kaya na likod ay. Ang ina, hindi kaya ng tatlo. Nagaya ng tatlo. Florecimiento Tang para ina, Battlefield Dominator. Olap. Ay, patay ako. Ay, pataka. Hellcard doy. Vamos, tú. Ina mo, Necesita Florin, nuestra first ayuda. kill dating time. Tanga ka ba? Tang ina mo. Finalizado. Ang ina, sakto rin. Un Sorry. enemigo ha sido Turn out. asesinado. Tang ina mo, bugok pa. First build. Dating time. Tang ina, sinaunang tao ka ba? Bobo ka ba? Este Ay, hindi ko pa mundo napatay. está lleno de cosas que no conozco. Wala ko may Diyoko. Ito, wala akong Enraizo en la
mierda y crees que Yo una torre. Actually, build ko na. revive. Una Ay, aliada nakinuha pa. asesinatos. Wala na nga kwenta mag-fixan. Nakinuha pa yung turtle ko. Asesinato doble. Un enemigo ha sido Ang ina, kinuha niya pa yung asesinado. free ko. Stack ko na ng cursor Se yun. supone que es Tang ina nyo. ¿no? Salunan, bro. Sabi ko din salunan. Ako pa rin po. Taqueo sobresaliente. Florecimiento para ti. Tu equipo destruyó Ay, una patanga. torre. Ay, patanga ka. Tu equipo destruyó una torre. Ano yung makita ko Uy, yung Hin. sumanggarin. Ko yung sumanggarin. Ang ina Ay, nyo. dapat pa naman mag-heal. Ngayon. Ulo. Kala niya nakakatuwa siya. Pilingirong putang ina mo. Sana mamatay mama. Putang ina mo. Tang ina mo. Tanga. Matulog ka na bahay niyo. Putang ina mo ka. Mi amigo me dijo Asa- que la vida Tulog se yung bahay niyo. trata Putang de ina mo. decisiones. Tanay mo kahit patay na. Katutig ko patang ina mo. Bobo ka halit ka. Yuting ko mama mo. Sana masunugan niyo. Putang ina mo. Pero sa bahay niyo. Maupos. Yuting ko mama mo. Conocido Ito lang. siempre me fascina. Kapag matatapasok. Nasunugan kayo. Pang kinakakatayin na. Finger-fingering ko. Hanggang napatan. Tapos patay na. Un enemigo ha sido asesinado. Kaya na ako brutal bro. Tandaan mo yan. Ang ina mo. Dahil di mo kinihil. Tang ina mo, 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 putang ina mo, putang ina mo, putang ina mo, tang ina mo. Hindi makapag-on mic eh, no? Paano pok-pok? Magkano ka? Bayaran kita. Lamas-lamasin mo TV ko. Asesinato instantáneo. Imparable. Asesinato Tang ina mo, doble. tang ina mo, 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 tang ina mo. Putang ina mo. Tu equipo destruyó una torre. Tu equipo destruyó una torre. Uy. Legendario. Ay, patata. Curación brillante. Tu equipo destruyó una torre. Putang ina mo. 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 Un enemigo ha sido asesinado. Putang ina mo. Putang ina mo. ¡Racha de asesinatos! ¡Victoria! Vamos a hacer un mundo
Me llaman héroe porque salvé a mi nación de desmoronarse.